háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 9 tarík, 7 mac, 2021. Aijja yó onorár muúntu kessú dorhari Ruáinggar hóbor loiyóre háziri. Hás gorí aijja hóbor hoiyúm de Bangladecór hókumot loiyóre, Bormár hókumot loi mili añára Ruáinggare wabezi goríbolla ham gorér hoódde iín óite ar héndilla Arkanor bútore añárar freedom fighter, Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre héndilla Mog bagi loiyóre maramari ódde iín óite ar Arkanor bútore añárar Ruáingga mozlum ókkol asé de iín duk fadde iínor babote hoiyúm buli acá gorír. Acá gorír de fura Ruáingga zatiye fúniba. Añí foila cúrur mazé hoiyúm de Bangladecór hókumot loiyóre Arkanor Bormár zennó hókumot asé, etará loiyóre Arkanor mazé zenní Ruáingga accíl, iín Bangladecór mazé endilla 16-18 lak foijjonto Ruáingga furai giyói, añára Ruáingga 12 lak giyé de óileyó, ehónor mazé 15 lakor uore Ruáingga ógiyé goi. Tóile e Ruáingga iínoré Bangladecór mazé añára automatically fuñzá ógiyé goi, tará Bangladece pablike nosár, añára Ruáingga Bangladecór mazé tákim de yían. Ar hókumote yó nosár añára Ruáingga Bangladecór mazé tákibolla. Taráttu añáráre ze honó surotoré Arkanor mazé, añárar decór mazé añáráre ferok deféla forer. Yíanolla buli Bangladecór zennó ehón Prime Minister asé Tarek Rahman, yó uggúaye bicí kucíc gorédde dehá zar. Yíantu kessúdin age yó héndilla Malaysiar mazé accíl, Malaysiar mazé yó Ruáinggar mutallek kessú hotábattára hoiyé, Ruáinggare wabesi gorár babote. Ar héndilla Cina gil de eçé yó hotá híba hoiyé. Tói Cina loiyóre héndilla Bormár hókumot loiyóre Bormá loi gom de híanolla buli tará Cina loiyóre uggúa Bormá loiyóre ham gorí tará Arkanor mazé hon zagattú Bangladecór mazé bec issá Ruáingga giyé, yían tará talac gorí saiyé de eçé. Óde óde zennín ehón bec larái soledde zaga asé, iínor manúic bec issá faraiyé de hían tará sabut cóñ faiyé. Zendilla Mondu, Butidong, Ratidong, e tinnán zennín border side asé, iínottú Ruáingga bec issá Bangladecór mazé faraiyé de. Tóile zaga iínoré de asé age loibolla zeddúr modot gorá fore, Bangladec loi, Bormá loi, Cina loi mili zendilla gorá fore héndilla gorí, tará zaga yíanoré agottún hásil goríbou, endilla hoiyóre tará hotá confirm goijjé de hían zana giyé. Zendilla añí yar age yó onoráre becíbar hoiyí de asé, Bangladece zodi ke saádde óile añára Ruáinggare sóiyi sóiyi wabesi goríbolla taráttu kessú gorá noforibóu, muthé Mog bagiré kessú thaim, 2 mac, 3 mac, eddúr zodi ke modot nogorédde óile, ze honó modot, ná hánar modot, ná larár modot, ná honó sá samanar modot zodi ke nogorédde óile, hín guarantee diya añára Arkan automatic faiya. Mog bagittún automatic Arkanottú dágo foribóu. Yían de asé Bangladecóttu zettór mazé ehón pablik ókkolé hókumotor sibi dóijje. Eçé kessú kessú hotár mazé de asé añáráttu endilla buzá foribóu ya. Kessú maincé ducmoni goittó saádde óileyó, iín de asé pablikolla, uggúa maincólla ducmoni goillé manúic híballa bálai ói zagói de endilla hodún mamala asé, zendilla añára Ruáingga zatilla óiye. Tói yala, Bangladecór kessú pablik ókkolé Ruáinggare añára nosai, Ruáingga eçé hosora goré, Ruáinggare añára duñra diyum, Ruáingga añárar fuñzá, héndilla zenin hoóra, yíanor zoriya hókumottún hámaka Ruáinggare honó ekkán settle gorí diya forer. Tará yar age añára dekkílam de añára Ruáingga Arkanot zaigói hoódde yían Bangladecór hókumote nosá. Saitó bóli añárar zennín mujahéd ókkol asé, iín barbar tará dóri nofelaitó, héndilla añárar mujahedor lidar zennó asé, ennóre tará dóri gola nofelaitó, iín de asé tarár uggúa plan accíl de Ruáingga wabesi ói nofarók, Ruáinggar hók nofók, tará kemor mazé tákok, hítara kessú thiañ hamók. Héndilla hodún mamala loiyóre tará politik loiyóre goijjíl, kintu ehónor mazé zettór mazé pablike taráre sibi dóijje, añáráre pablike íñca goillé yó yían ekkán añárálla mouka boni giyé goi. Yá mumikká zennó hálot dahá zar, incáalla fura Ruáingga zati dua goró. Arkánor bútore yó bicí zobrodós larái solér. Yián de asé héndilla Cina loiyóre Bormár hókumot loi, Bangladecór hókumot loi cómot mili gorédde héndilla zana zar. Kiyá Ruáingga kemor mazé zinín asó, ó Ruáingga zati ókkol, onorá hámic kom añárár hóbororé fúno de yíanolla bóli beci issá onoráre target gorí hotágun huá za de. Mor Ruáingga zati ókkol kemor mazé zinín asó Bangladecór mazé, onorá ekkaná gorí kessú din sofor goró, kessú din sofor goró, ekkaná kún horáfi nogoijjó, dekó tó bazi ól, tuáñrár gunár zoriya. Iín ek ek maincé hoódde hétolla añáráttun social media mazé tulí dóra foredde. Kemor mazé Ruáinggaye guná gorónor zoriya barbar barbar Allar gozob ókkol kemor mazé nazil ór. Dhoilla bodhoilla, óni gozob, fanir gozob, ar héndilla báiye báiye maredde iín ó dhoilla gozob. Ó Ruáingga zati ókkol, Allar adorottún duré ói no zaiyógoi. Allar rahámottún duré ói no zaiyógoi. Bicí ocántir hotá, ó mor Ruáingga zati ókkol. Onorálla, alhamdulillah, añárár zinín freedom fighter, Arkan Rohingya Salvation Army asé, étara Arkanor mazé ze ham gorér, iín dekíle, iín fúnile, nizoré nize kúci lage. Añáttun aró onorá házar gúna behétor buzór, dekór, hoói faró, kintu hoói nofaró fán gorí táikko de. Ó mor Ruáingga zati ókkol, onoráttun hámaka dec, nizor decór mazé zaibollá fottí ekzonottú moncá. Zodi ki añáráttu decót zaibollá moncá de óile, añára kessú thaim anik, añára zetór mazé Bangladecór mazé 16, 17, 18 lak manúic así, añáráttu boóut hosúri óibo, hosúrire duniyai nodeké fán, añára hári faitté hosúri nogoijjúm. Hosúri nogoillé añáráre tará ador goríbo. Añáráre ehón tará ador nogorédde, añárár hosúrir zoriya. Añára begairot de tálla. Zendilla onorá soó, aij foijjonto añára Ruáingga ókkolé Mog bagiré háiddo ókkol besir. Mog bagiré háiddo ókkol endilla doriya bái, hál bái, ei endilla boská bori bori señsa señsa lizadde video ókkol onorá social media mazé dekór. Toi iín de asé Bangladecítta ókkolé dekíle taajjub ó, ze Mog ókkolé endilla zulúm gorí gorí Bormar decóttu e koum ibáre niyalai diyé, aziya koum híbaye ze koume zulúm gorí niyalai diyé hé koumoré modot gorér kiyólla? Kessú thiañlla muthé. Afsúsor hotá, duniyar mazé dhoóñr afsúsor hotá. Añára héndilla begairot. E begairot de híanolla bóli añáráre tará deí nofaredde. Añáráre tará íñsa gorédde. Añára e WY sódor gorír, WY sódor gorír de híin de asé, óde óde thiañ hará háma didde, Mog bagiré. Añára 100 mazé 10% faidde, 90% Moge hádde. Iíno taráre modot gorédde. Toi endilla endilla zinín añára hosúri ókkolé gorír. Báiye báiye mari félair. Báiyoré báiye mari thatthir katar mazé golai dir. Iín duniyai dekíle ki hoibó? Ar héndilla Ruáinggar azazilla sairgúa fañssúa name name mochúr asé tonzim, zendilla ARSA, RSO, ARA, Islami Mahaz. Añára sairgúa fañssúa tonzim, ARO uggúa asé. Toi héndilla kessú tonzim name mochúr asé. Añára fottí uggúa tonzim ki golla añátiyar dóijje dé? Añára Ruáinggar azazi tuáir, añára Arkanor azazi tuáir, añárar hók añára loi, añárar decór mazé añárar pablikore lizaiyum héen hoi añárar kessú bái ende añátiyar dóijje diya. Aziya añára añátiyar dóri baade larái gorédde hár loi? Ruáinggar loi. Eçe aiyé oçe marir, héçe aiyé eçe marir, eçe aiyé eçe marir, sóf uçáre sóf uçáre maramari. Aññí hoódde ARSA gom, ar zone hoódde RSO gom, ar zone hoódde ARA gom. Toi añára añára zodi ki aijjó bonot ói nofarir héen hoilé añárar cántigan hondilla gorí aibó? Aziya onoré aññí hotágun hínnun buzáidde. Mani añára Ruáingga zati azazi añára Arkantu hámaka hámaka faiyum, añárar rait añára incáalla hámaka faiyum, añára garanti diya. Añára zetór mazé dec Arkan, Arkan toóne faiyum de no, Arkan toóne añára zagi faijjum de, híyan añárar hók, añárar hókkan añáráre incáalla hámaka dibou. Toi añára Arkan decór mazé zaiyóre táki faijjum né, yián soó né tuáñra? Ze rastar mazé ehón añára así, dole dole maramari, dolor sóf uçáre sóf uçáre maramari, dhahañthe dhahañthe maramari, iín zodi ki añára ibá rakí diyé héen hoilé, adot ibá tágiyé héen hoilé, añára decór mazé halla zaiyum, kiyólla zaiyum? Kiyá añárar Arkan hoóde yián kúla zaga. Añárar Arkan zetór mazé kúla zaga, yiánor mazé kidnap goitté hondilla asán. Rasta boçé gura fuain kéla, rasta, rastar mazé kéla, dháñkuçar mazé bilor mazé kéla, héddur mazé dóri loi zaiyóre, edde tiañ 2 lak, 10 lak, 20 lak, 50 lak, 100 lak tiañ de héen koiba. Toi iín de asé, agottún añárattún iín félai diya foribó, kidnap gorá. Kidnap zeénnin kemor mazé gorór, iín zodi ke Bormar mazé zaiyóre, Arkanor mazé, añárar decór mazé zaiyóre rakí diyó héen koilé, e koum ar cánti faibó né? Bolke yar age 2012-r age zendilla añára zulum mazé accílam, yattún aró bec zulum, bec dhoror mazé añárattú táka foribó. Kiyá? Añárattún age ek háftar mazé eddin fara diya foittó, héndilla kuli diya foittó, ya aró bec diya foribó. Kiyá? Añára dhahañt bari zaibógoi. Baade ya ekkán kidnap gorár gán faiyó diya. Toi yala dol gorá gorí. E dole hoibó de añára barik, o dole hoibó de añára barik. Baade tará tará maramari dibó, baade hókumot hone goríbo? Mor Ruáingga zati ókkol, edún behañsúra gorí hoói, ó hotágan onoráre kúlasa mui buzábolla somódde, añárattún zedún kanuni hóraf asé, Allaró kanuni hóraf asé, iín hóraf ham beggínoré félai di, añárattún sóiyi rastar uore aza foribó. Ze hamolla añára háñtiyar dóijji, ham híyanor uore aá foribó. Zendilla ehón Arkanor zobinor mazé añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army ye gorér. Toi ya tarár endilla bol óiye, añára nozaní de no. Saiyó, añárar hotá kessú fúniyóre añára kúlasa nozaní héen tháriba saiyó. Bangladecór kemor mazé 17 lak Ruáingga asé de héçe, 16 lake hoói fare, Arkanor bútore añárar ARSAr báiyainde ehón giyói de macór 30 tarikóttu cúru gorí aijja foijjonto hondilla larái gorédde yían fottí ekzone zane. Toi thaim ibár mazé añára murubbi ókkolloi hotá hoilé óddon, añárar murubbi ókkole de ki hoór? Añárattú de zaite mone hoór, héndilla añára bicí murubbi ókkole hoói de asé. Ehón tu 2 dinor bútore ya. 2 dinor bútore Arkanor mazé murubbi ókkol hotá hoilé óddon, ói Arkanor mazé añárar alekíne, añárar ARSAr báiyainde bicí cúndor larái gorér bóle, añárattú de zaite mone hoór, endilla hoiyé de manúic aññí bicí lot faiyí. Tóile cúkuriya, hás gorí burá manúic zano foribó. Añárar juan fuain ókkol, ó Ruáingga zati ókkol, toiyar ó, toiyar ó, Arkanor mazé larái zaibolla, jihadot zaibolla toiyar ó. Añára endilla mouka bicí deriyór tuwailam de, añára endilla mouka nófai. Aziya añára endilla mouka fai baade zodi ki hárái félai héen koilé, añára bicí faça kuailla héen koiba. Ó Ruáingga zati ókkol, buzíbolla kucíc goró. Arkanor mazé añárar ARSAr bol hondilla óiye de híyan, hás gorí Bangladecór kemottu fúnodde óile, Butidong townor mazé kól gorí gorí egana guccí tákile honó zugazug gorí tuáñra talac gorí sai faribá. Añárar ARSAr báiyainde ki gorédde? Añárar ARSAr báiyaindor hálotoré endilla Butidong townor maincé dekí, añára ARSAr fuain edún accíl de, de añára hoói nofarí. ARSAttú eddúr powerful óiye de ARSA, iín to añára nozaní, eén zaintam bóli yar boóut age lóti añára ARSAr hékule faraiyóre ARSAre modot gorí añára Mog bagiré dafaitam. Eén hoiyóre Butidong townor bútottún hoór. Eén óile hotá iín aññí zendilla fúnir, onorá yó zanibá, onorá nozanó de óileyó héndilla Butidong townor mazé kól gorí sai faribá. Añárar ARSAr báiyain alhamdulillah farat goillé gái, ehón faáror mazé táka noforer tarattún. Boóut din táikke farat. Aziya ar añárattún faáror mazé táka noforer, ya farar mazé añár Ruáingga zatir hókolla háñtiyar dóijje de éçe amottú faárot táki kiyólla ham gorá fore. Arkanor mazé añárar Ruáingga alhamdulillah aijjó 5 lakor uore Ruáingga asé bóli hoór. 5 lakottú 6 lak kiyas goré. 5-6 lak Ruáingga asé de híinor górbari mazé tákire larái goillé kiyóne añárattú kiyólla lagalagi. Ite ARSA, ite RSO, ite fólana, ite háñtiyar dóijje, ite Mog bagit goillé, ite militarit goillé, iín añárattú lagalagi kiyólla diya fore. Añára gom ói zaigói. Añárattú zetómma dec luwa forer, añára gom ói zaigói. Ó Ruáingga zati ókkol, Arkanor mazé añáráre ze marer, añárattú taráre mara foredde ya. Ehón ekkale añáráre Bormar hókumote zulúm goijjíl, Bormar hókumote maijjíl, añára Bormar hókumotoré maijjí, añára Bormar hókumotottú bodola loiyí. Ar zibon bór añáráre hók nodilé añára Bormar hókumotoré mari zaiyum. Ehónor thaimor mazé 2024 baade lóti añáráre héndilla Mog bagi ókkole zulúm goijjé, Mog bagi ókkole marer, añárar ARSAr báiyainde taráre marer. Toi añára endilla marató tákiyum, zetákkal foijjonto Mog bagiye Arkan eri no dagói, Arkan tarár no, Arkan añárar. Añáráre zulúm goijjé héen hoilé, Bormár hókumote goijjé héen hoi faribá de. Añáráre duñra de de, añáráttu dhahañthi gorér héen hoilé, Mog bage dhahañthi gorér de, añára dhahañthi óre añára fattá no diyum. Tóile zenin Arkanor bútore aziya yó onorar hotá uán hoódir, Arkanor bútottun añárar murubbi ókkol, añárar bái boinain, zetará Mog bagir mazé góliyorí, Mog bagir andháre ham goríyorí, añárar Ruáingar mujahéd ókkol loiyorí tuáñra larái gorór, larái goríbolla toiyari gorór, añára tuáñráre mehérbani gorí e hotágan mana gorír, onorá Mog bagir andháre zaiyóre no moijjó goi, jahannaimor mazé no moijjó. Tuáñra gom moloi ókkolottún, gom ulama keram ókkolottún doriyat gorí só. Zodi ke tuáñra Mogor fúañti zaiyóre añárar mujahéd ókkolor larái gorí tuáñra moijjó de óile, jahannami mora moribá, tuáñra cóhid no óiba. Eén óile tuáñra e kuló háraiyó, ó kuló háraiyó. Eén óile onorá faillé zedún Mondu, Butidong, Ratidong, muthé e tinnán toónor mazé 8000or uore añárar Ruáinga fuain Mog bagir torfóttu hátiya dóijje buli hoór. Tuáñra asté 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 sóire uore aizó goi, sude nizor fet basailé no óibo, koumor fet basa foribó. Nizor fit basailé no óibo, koumor fit basa foribó. Añára tuáñráre Moge dec loi faillé, tuáñráre decítta mani loibo hoiyóre tuáñra zeddúr kucíc gorór, añárar Ruáingar ARSA ye dec loi faijjé héen hoilé tuáñra decór raza boni faribá de yían saiyó né. Ó Ruáinga zati ókkol, zetará Arkanor bútore Mog bagir sófudari gorór, tuáñráre hokkán din gorédde ador, hokkán din hoódde tuáñráre decítta mani loibo buli. Dekíba, kessú thaim zai zettót mazé tará dec banaibó, tará dec larái gorí loibó, tará zodi ki hókumot bógera faijjé héen hoilé tuáñráre gulami hísabe hoódde estemal no goríbo, fottí gulir fóoror muúntun Ruáingar fuain di beggún fúrai felaibo. Eén óile añárattún aijjó cómo asé, sóire uore aiyóre añára sóire uore ham gorí. Añárattú Ruáinga zatir bútore zodi ki hátiya dóijja manúic no táito, añárattú zaimottor zaga no faitam, zaimottor hátiyar no faitam, zaimottor thendín no faitam, zaimottor larái gorí no faitam buli, yó uggúa sinta alada accíl de. Ehónor mazé añára Ruáinga ziín fuain asé, alhamdulillah, betuwana asé mangori Arkanor faáror bútore tákile etodin foijjonto. Tóile tarár hátiyar, tarár háñs firon, tarár thendín dekó to social mediar mazé dhoillabo dhoilla gorí. Alhamdulillah. Toi yiánolla buli añí fura Ruáinga zatire request goijjum, Bangladecór kemottu cúru gorí zedún decór mazé añár Ruáinga zati asó, onorá fottí ekzone añárar mujahéd ókkolor dua goríba. Ar zendilla yar age support goijjíla, modot goijjíla, yattún aró bec bec modot goríba. Taráre añárattú modot gorí muúmikká loi diya foribó, ar no tákile tará unnoti ói no faribó. Tará larái gorér, taráttu larái gorér héen hoilé kiyór dorhar de yían añárar aam pablikottu buzá foribó. Ó Ruáingar fuain modot gorí ókkol, modotoré barái do. Ar Bangladecór kemottún ó maa baf ókkol, tuáñrar fuain Arkanor zobinor mazé kurban gorí do. Fottí ezzon cóhid óibo buli hotá nái. Añára moille cóhid, basile gazi. Mane basile añára uggúa decór baccá. Ó Ruáinga zati ókkol, e hotágan request goríbolla onorár muúntu ailam. Acá gorí de onorá fura Ruáinga zatiye buzí faijjó. Aziyar video bi añí eddúr fura diyum. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boinain, zetará mor video bire hámic kom só ar fúno, onorár beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.